acaba? Olamaz. İşe koyulmuşlar bile. Bu kez darphane amire yakınlarından sinyal aldık. Yeni ulaşıyorum. Merak etme canım. Seninle irtibat halinde ol. Size güveniyorum burada. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün size Ben niye götürmüyor? kalsız slime yapmayı öğreteceğim. Şimdi Paşa tarafından 1727'de yaptırılmış. Aşağıdaki yok. böyle istediğiniz bir tutkal ya da bir marka istediğiniz marka olacak. Şimdi mikrobarkıdan hadi bakalım. Çok büyük görünüyor. Haklısın Elif. Normalde yapılar çok Elimle açtım. Ezeceğim şimdi bunu. Şöyle. Bir diğer girişi de arkeoloji müzeleri girişinin karşısında bulunuyor. İki girişi mi var? Ayrılmamız gerek. İçeride buluşuruz. Ben o tuvalet şeyde Siz kusarım. diğer girişe gidin. Bak yine Ben ikiniz kadar hızlı ne koşamam. kusarım gelir o. Erittim. Şimdi de bura. Ben bir de canım bir geldi. Anladın? Hayır, değil. Lavabodan çıktı. 7 saat sonra. Evet arkadaşlar. Slime hazır. Çınar, Hoş geldin Ali. Nasıl oldu? hala biraz hastayım ama Şimdi yoğuracağız. Hislerin seni yanıltmamış Ali. Biraz evvel Zeynep'le bağlantıyı kaybettim. hayır, bana ihtiyaçları olabilir. Neredeler? Nerede bu para basılan oda? Şaşkın Azmi, bir şey söylesene. İçkiler kültürünüz yok mu sizin? Burası eskiden para basmak için kullanılıyormuş ama şimdi asıl normalde başka yerde. Bizi kandırmaya mı çalışıyorsun sen? Beğendi. Akşamlarını yedi. Bütün binaların Yer ama mi? hepsi Neden boş. boşalttı? İlk kez haklısınız. Yine de zamanında burada para basıldığına göre kesin bir yerlerde kaynaklar vardır. Tek yapmamız gereken kasıp çıkarmak. Nereye patron? Her yere. Buraya zarar vermenize izin vermeyeceğiz. Arkadaşlarım sizi dolduracaktır. İmdat! Bu kez hazırlıklıyız. Bize engel olamayacaksınız. Ses şuradan geldi. Zeynep'i kurtarmalıyız çabuk. Harika bakalım. Bunları beğenmişsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Da. Diğer arkadaşınız nerede? Neydi adı? Ali, o hasta evinde. Diğeri de. Şanslı günündeymiş. Buna pişman olacaksın Gürgen. Bırak bizi. Hadi Azmi, elini çabuk tut. Şu altınları arayıp bulalım. Neden anlamak istemiyorsunuz? Altın veya para yok burada. Bu Bir de çok küçük olduğu için böyle. Kaybedecek hiçbir Evet şeyimiz ya. yok.